snake is in the grass, the snake is in the grass, in the grass. Nám zavítali na našu základnú školu. Vy ste už vybrávkali a o rok boli tu na školu. Kto sa teší? Ja! Tak, všetci sa tešíme do školy, pravda, že? Pretože v škole sa naučíme toho veľa. Napríklad čo? Písať, čítať, učiť. Vy ste prišli k nám dnes na hodinu anglického jazyka postaviť stand up. Hello. Hello. Sit down. Na anglickom jazyku pomáhajú rôzni rozprávkoví kamaráti. Chcete vidieť aký? Áno? Tak ja vám ukážem. My máme myšku, mouse. Ako sa povie myška? Mouse. Mouse. Tak, skúsi podržať. Chceš? Ja chcem. A ja chcem. No. Ja. What's this? Mouse. Mouse. Kde bolo tam bolo? Bol raz jeden chlapček a ten sa volal Sam. He had a dog. Its name was Samson. Samson. On mal psíka a tento psík sa volal Samson. One Sunday morning, they went for a walk around the pond. Jedno krásne slnečné ráno sa vybrali na prechádzku okolo jazierka. They saw fish in the pond. Fish was swimming. Videli v rybníku čo? Rybky, ako plávali. They saw snail, slimáka. They saw nest, hniezdo. In the nest was blackbird. V hniezde bol čierny vtáčik. They saw this. The snake is in the grass, the snake is in the grass. The snake is in the grass. They notice snake. Všimli si hada v tráve. Chlapec sa zľakol, ale Samson started to bark and snake got away. Ale psík začal brechať a čo had urobil? Odišiel, odplazdil sa preč. The snake is in the grass, the snake is in the grass. The snake is in the grass. Snake. Výborne. Once more, ešte. OK, who else? Kto je ďalší? Pomáhame jej všetci. Krásne. Ešte ostaň. Once more, ešte raz. The snake is in the grass, the snake is in the grass. The snake is in the grass. No, super. Hands up. Our hands go for a walk. Naše ručky sa vybrali na prechádzku. Go. Zrazu videli rieku. They saw river. They must swim. Museli ju preplávať. Swim. Stop. Potom videli vysoké kopce. Museli skákať.
Jump, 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 jump. Stop. Tak spadli do blata. Boli také umazané, že museli šikovne utekať domov, aby sa umyli. Run, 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 run. Prišli domov, pustili vodu, umývali sa, voš, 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 voš. Zavreli vodu a vytriasli vodu z našich rúk. Shake, shake out, shake out, shake, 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 shake. Teraz ja. Nie, ja, prosím. Ja. Full sound. Teraz ja. Okay. Ja. Tak. Keď si prešiel, tak si ďalej. Ideme ďalej, počúvaj dobre. Či počuješ naše písmeno S? Snail. Áno, počuješ? Áno. Snail. Je tam? Snail. Počúvaj ďalej. Sun. Yes. Sun. Listen to me. Listen to me. Okay. Choose one paper. What's this? What's this? Okay. Find on the board. Find this sound S and fill. The snake is in the grass. The snake is in the grass. The snake is in the grass. Ants on my arm. Ants on my arm. Ants on my arm. They're causing me alarm. When I watch the tennis game, when I watch the tennis game, my head goes back and forth. Nie, to jest snake. A snail? Nie. A slimáčik. Mouse. Kde je mouse? Mouse. Kde je, hľadaj? Mouse. Myška. Mouse. Áno, výborne. Tak. Páčilo sa vám dnes sedieť? Tak sa ešte